池上彰と増田ユリヤの YouTube 学園。アメリカ大統領選挙終わったんですけど、なんでトランプさんが勝ったのか、あるいはなぜハリスさんが負けたのかというのは、選挙中に増田さんが激戦州を取材していろいろインタビューしてきた、それを改めて振り返ってみるとですね、その理由が見えてくるんですよね。そうなんです。で、今回紹介するのはノースカロライナ州で取材をしたお二人なんです。で、まずお一人目なんですけれども、このベネズエラから政治亡命をしたという方なんですね。で、今回ご紹介する二人は2人ともいわゆるラティーノ、ヒスパニック系の方なんですが、実は選挙が終わって票を開けてみるとですね、ハリスさんもそういったヒスパニック系の系統の方ですよね。なんですけれども、前回の2020年の選挙の時をと比べますと、例えばトランプさん、共和党ですね、共和党の方がヒスパニック票を14ポイント増やしている。で、一方ハリスさんの方は13ポイント下げているっていう、つまりそのハリスさんが減らした分だけ共和党に行ったというような、そういう数字の結果も出てるんですね。じゃあそういった彼らが一体どういう思いでこの選挙の日を迎えたのかということを、10月の末に取材をしていますので、まずはそのベネズエラからの政治亡命をしたというホセさんという方のお話をお聞きください。Hi, good morning. Nice to meet you. Welcome. Welcome to the Liberal office. Thank you, Yuria. Thank you so much for making this interview. So, my wife and I were not a refugee. We were political asylum. So we came to United States in 2017, running away from the Nicolas Maduro government, and that's it, the reason. So we were persecuted in Venezuela for many reasons. 主な理由っていうのは何だったかっていうことはご説明いただけますか？ Okay, the company where I work in Venezuela, I was a financial manager. We refused, especially I refused participate the company in a money laundering scheme to give them to the government political party. The PSUV is a socialist party of the government. Give them money to pay their candidates. So for that, I was to the jail, for military jail for 4 days. そこからどうしてアメリカに来ようと思われたんですか？ Looking more opportunity, the land of the freedom, the land of the opportunity. So that was the reason. それはスムーズにいきましたか？ Yes, because my wife and I, we have visited so many times here to the United States. More of the travels was in Florida. Also, we knew some state like Illinois, New York. So that was easy for us. それは正式に移民をするという形だったんでしょうか？どういうプロセスを踏んでアメリカに来ることになりましたか？ We had the tourist visa. In that moment, when we arrived to Raleigh, we lived for like a tourist for a couple of months, for 4 or 5 months. After that, we applied for political asylum. それはスムーズにいきましたか？ Yes, in that moment it was so smooth, so quick. That happened in 2017. The uses, was working so more faster than in this moment. Our process, just in less 2 months, we achieve our political asylum. 何か選んだ理由ってあるんでしょうか？ Well, we have so many friends that in that moment living here, that was living here in Raleigh. So I remember that we had a very good conversation. Hey, why don't we come to a different state? It's very warm with a
people are very friendly, the economy is growing. So, yeah, why not? I mean, どちらを支持していますか？ GOP, Republican Party. なぜ共和党でしょうか？ Because we share the same value. We are the Hispanic community. We are conservative value. We have a conservative value. We believe, we are believer. We believe in God. We love our family. We support and we believe the capitalism system, the free market system, as the only pathway the society can achieve the prosperity. Are you a Christian? You labor as a Christian like values? Catholic. A Catholic. Okay. Yes. 例えば今のトランプさんが犯罪者としてのその起訴をされているとか、それから連邦議会を襲撃するような事件を起こしたということがありますけれども、そういったことは政治を支持する上でホセさんにとっては問題がないことなんでしょうか？ Doesn't matter. I mean, we're talking more that the country we want to keep. For example, in this term, everybody we have been living a high inflation rate, so that hurt our family budget. We are the Hispanic community. We're more focused in that kind of issues. So more than other issues that he has like a personal issues, like any problem with the law or act. So yeah, we are focusing how we can overcome this situation, how we can overcome with our family this mess, because we are living a mess country right now. Just the economy, just the border crisis right now. I mean, that is a really fact. We have an immigration problem, we have a security problem, we have an economic problem, and that is a fact. 移民問題という話が出ましたけれども、ご自身も難民として、こちらに移民をしてきたという形ですが、その移民問題についてはどのように考えていらっしゃるんでしょうか？ Wow, that is a paradox. As a Venezuela, I say that is a paradox because Venezuela is not too far away from U.S. Even we share that ocean frontier with Puerto Rico and Venezuela. Many people from Venezuela is gonna walk through the jungle, the Darien jungle to United States. I believe that this government have a good relationship with Nicolás Maduro, because the government is still buying oil from Venezuela, and that oil give the dictatorship of Nicolás Maduro oxygen to keep breathe the economy and their dictatorship. So I believe if Trump win these elections, the reality will change in Venezuela, probably. Liberal work like a policy. I mean, for example, we support the DACA, the drivers. So we believe the United States needs to have a immigration law is will give answer to this reality in 2024 reality. So we don't have a good immigration law. If we don't have a good immigration law, we don't have a good immigration system. That is the main issue, the core of the issue, that
we don't have a good immigration law right now. First of all, we talk with the Hispanic community. We encourage the Hispanic community to participate in this organization. For example, that doing the immigration event, talk with the Hispanic community, that they can talk with their representative or even with their senates. They can talk with our political leader in Washington. We need to ask, hey, we need a good immigration law to have a better immigration system. We encourage the Hispanic community to participate in the political issues. So we work very close with that. I want to add something. In this country, no matter is your legal situation, you have a right to talk with your representative in Washington. ベネズエラからの亡命ってありましたよね。ベネズエラって石油が出るわけですよね。だから本来豊かであっていいはずなのに、マドロ政権というのが本当に経済運営がめちゃくちゃで、あるいは本当に政府に反対する人たちが次々に抑圧され弾圧されるので、大勢の人が実は逃げ出してきてアメリカに逃げてくるとなると、当時トランプ政権の時代は特にベネズエラから逃げてきた人たちは積極的に受け入れるということをしたんですよね。でそういうだからこそあの人はすぐに比較的早くアメリカに入ることができたという。だけどやっぱりその後もいろんな移民の問題で非常に深刻なうまくいっていないっていうそういうことに対する不満っていうのがあるわけですよね。はい、だからやっぱり政治家に対しては働きかけをするし、そういった方たちに働きかけをするのを手伝うことをしているという話がありました。でノースカロライナ州のローリーという町で、インタビューをしたんですけれども、そのローリーのヒスパニック系の方たちのための商工会議所の会長さんもなさっているというのが、ホゼさんなんですね。ですから皆さんそこにいるヒスパニック系の方たちが経済的にも潤って生活ができるように自分が草の根運動をしているんだ、本業の他にもそういう活動をしているという方だったわけなんですよね。でもう一人ご紹介するのがアイリーンさんという方なんですけれども、この方は小さいお子さんもいらして2016年のヒラリーさんの時から民主党を応援しているという方なんです。でやはりそのヒスパニック系の方たちが選挙になかなか足を運ばない、投票権があってもなかなかいけないということで、こうやってやればいいんだよとか、政治っていうのはこういうふうになってるんだということをヒスパニック系の方たちのいわゆる民話のノベラという言葉が出てくるんですけれども、そういったことになぞらえて広めている草の根運動をしている方なんです。でそのアイリーンさんの話は選挙の前に聞いたんですけれども、非常にその民主党陣営に対して鋭いことを指摘しているんですね。そのあたりも含めてお聞きいただきましょう。Hi, hello, Irene. Nice to meet you. Very nice to meet you. Welcome to For That MC. Thank you. Yes. じゃあアイリーンさん、今日よろしくお願いいたします。まずアイリーンさんの活動がどういうものだかということを教えてください。Poderency Action has been calling voters. These are voters who have been registered to vote, but have not voted more than 2 times. We are knocking on doors and going to them wherever they are. Right now, we are in a rural part of the state, talking about one of our candidates that we support. And we have also been sending political mail and digital ads. So over millions of impressions of our digital ads, which we call novelas. It's a Mexican traditional storytelling. And we have been sharing those with all of our followers. 情報がなかなか行き渡らないというのはやっぱり言葉の問題とか文化の問題とか何かそういった問題があるということなんでしょうか。Yeah, the biggest barrier is information. We are the only Latino organization that sends
information to voters that we created for our voters. It's not like we're translating something from English to Spanish and that's it. We're creating beautiful pieces of art in our political mailers that people can see something familiar and connect with it. When voters receive information from the campaigns or from other organizations, the information says, we didn't think about you, because it's generic. We do all of our work from a place of love, and we want to make sure that people feel seen. So the work that we do, including the novelas that we developed, are made for our community. And when people see it, they know it because there's something familiar in it. And that's why we've been successful in the work that we do, because we make our voters feel seen. When people don't have the information to go and vote, it's like going to take a test and knowing that you're not prepared and that you're going to fail. But we're trying to give people the answers to the test so that when they go, they're prepared and ready to take it and vote in the way that aligns with our values. ここまで接戦になってしまった理由、ハリスさんに何かこうウィークポイントといいますか、弱いところがあるとしたらどんなところだというふうに思ってますか？ There's a lot. It should never have been this close. I think that shows how divided our country is. But it also shows that bad calculations are being made. The Democratic Party has continued to put money in getting voters who are already voters to turn out and vote. There aren't that many people that spend political money on talking to registered voters who are not voting, which is a mistake, because the way that we can expand our electorate is by talking to the voters who are registered but aren't voting. They're not voting not because they don't care, they're not voting because they don't have the information. In 2020, after we did our work here in North Carolina, 40% of the Latinos that voted were voting for the first time ever. And it was because they finally had someone that was talking to them in a way that they understood about the elections. Right now, the Harris campaign is spending a lot of time trying to convince Republicans to vote for her instead of trying to convince young Black and brown voters to vote for her, which is a mistake, in my opinion. It's a mistake because these young Black and brown voters have more in common with her, are more likely to support her if she pays attention to them and invests in developing a relationship with them. That's the biggest mistake, in my opinion, of the campaign. なるほど、選挙の前なんですけど、本当にハリスさんの運動の問題点っていうのを指摘した、そして本当にその通りになったわけですよね。で、ハリスさんはやっぱりヒスパニック系、ラティーノ系だというので、なんか安住して、どうせみんな自分に入れてくれるという、そういう油断とか、あるいは運動の怠慢さっていうのがあったんだなって思いますね。あとはちょっと焦点がずれていたというか、アイリーンさんのお話の中の指摘にもあったんですけれども、共和党の中でトランプさんを支持しない人たちを自分の方に取り込もうという方に躍起になっていた。で、ノースカロライナで私ハリスさんの集会に行ったんですね。で、いろいろな方たちがスピーチする中で、前回は共和党のトランプさんを支持したけれども、今回はハリスさん支持に変えたという女性が出てきたんです。で、
その時にあれと思ったんですね。でなぜかというとその方に話をしてもらったところでその集会に来ている人たちに訴えかけることにはならないということだったんです。でアイリーンさんの指摘にもあるようにやはり誰に入れるかということをまだ決めてない人であるとか、ヒスパニック系の人たちに対して自分だったらこういうことができるんだということをもっともっと訴えかけなければいけないっていうところができてなかった。それに支持者も気づいていたということなんですよね。ですからそのヒラリーさんの時にもやはりその自分たちの地位に安住していたというかやはり自分たちが働きかけをするのが自分たちとはあまり接点のない一般の人たちといいますか生活が苦しい人たちとかそういう人たちに対して気を配らなきゃいけないことができてなかったという失敗をしているはずなのに、今回も同じような失敗をしてしまった気がしているというところが私の感想です。なるほどね、はい、だから民主党を立て直すというなると今回どうして負けたのかってことはやっぱりちゃんと分析しないと4年後も危ういですよね。そうですね。だから何がアメリカ人にとって必要なのかということをもっと考えるべきだったんじゃないかなと思っています。はい、YouTube 学園から新しい本が生まれました。歴史で読み解く世界情勢の基本。これを読めば混迷する世界情勢が見えてきます。チョコレートで読み解く世界史。チョコレートの歴史を知ると今の世界情勢もわかります。美味しい本ですね。はい、ぜひ味わってください。